Cab Junta, building better Mwadzuka Africa. bwanji Amalawi nonse konse kumene muli? Ine Comrade Ntanyiwa, mnyamata wanu yomwe uja wa nkhanga zaona, komanso amene ndili wamkulu woyang'anira bungwe lija timalitcha la Four Regions Organization. Tili ndi certificate, sutilangokhala bungwe, tili ndi certificate yokhazikika. Ndifuna ndingoyankhulapo chifukwa cha mafoni amene akubwera kuchoka kumbali zonse zinayi zofunsa. Choyamba, ma members a Four Regions Organization, mainly executive ya Four Regions Executive, yakhala ikuimba mafoni kumafunsa kuti, "Kodi Comrade Ntanyiwa, tikumva zonena kuti kuMangochi kunali mkumano, mukudziwa china china chilichonse?" Ineyo ndifuna ndiyankhe momuopa Mulungu, sindikudziwa china china chilichonse. Nanenso ndangoona kunena kuti mabungwe anapita kukakhala pansi ndi amayi Navicha, so sindikudziwapo kena kalikonse. Ndisayankhe kunena kuti akuchenjera kapena kuti kutani. Ineyo sindikudziwa kena kalikonse, chifukwa nditafufuza kuti kapena bungwe la Malawi First atsogoleri ake anapitako kumeneko, ndikumvanso zonena kuti kulibe wa Malawi First amene anapitako. Chabwino, ndikafufuza Malawi Watch, Malawi Watch a Billy Banda kunalibe, Malawi Freedom Fighters kunalibe, tili ndi Mangochi Concerned Citizen kunalibe. So mafunso nkumati, kodi mabungwe amene anakakumana ndi ati? Izo ndi zimene angaziyankhe ndi kuzidziwa aini ake amene anakakumana ndi anthuwo, because we never know kuti pali njira zina zimene zimagwirisidwa. Mukudziwa boma limakhala ndi njira zawo. So ndimafuna ndiyankhe kwa nonse amene mwakhala mukundiyimbira matelefoni, ena mwakhala mukulemba mameseji. Ineyo sindikudziwapo kena kalikonse konena kuti kunali mkumano. Nanenso ndangowerenga ndi kuona kunena kuti kunali mkumano wa mabungwe. Nde uthenga upite kwa a Four Regions Organization kunena kuti musandiponye miyala kunena kuti mwina ayi aya Ntanyiwa munapeza nthumwi ndikuyitumiza kumeneko. Inetu mboni yanga ndi Mulungu, ndipo ndafufuza kwa mabungwe ena, ndamvanso kunena kuti sakudziwa. Nde zimene zizi akuziwa ndi amene amakapangisa mkumanowo, ngati zilinso zoona, chifukwa kunja kuno anthu amatha kulemba kunena kuti akuti anakakumana ndi akuti, mwina zisali choncho komanso zili choncho, because azungu ananena kuti a rumor is a great travel. Pamene pa pakufuka utsi, tiziwe kuti pali kamoto kamene kakupangisa kuti utsiwo ufuke. Ndiye choncho tonse amene takhala tikudera nkhawa, dziwani kunena kuti nkhani imeneyi tiyeni tizingoyang'ana, tiziyenda chitsogolo. Umu ndi mmene dziko la Malawi limayendera, chifukwa dziko la Malawi likazafika pofuna Amalawi aziziwa chilungamo chenicheni cha mmene zinthu zikukhalira, ndili ndi chikhulupiriro kutsogoloko zizatero. Koma mu nthawi inoyo tiyeni tizikwawa, tiziyenda. Utsogoleri ndi umenewu tinawusankha, ndipo zabwino zimene akuchita a Peter Mutharika tonse tikuziona ndi maso athu. Tiyeni tapempherere kunena kuti muzaka zawo azimalize. Kufikira kumene tikafike kumapeto kwa zaka zawo za ulamuliro wawo. Komano tiye tiwayikize m'mapemphero chifukwa cha ntchito yabwino imene akuyigwira a Peter Mutharika pofuna kutumikira Malawi ndi kuti akonze dziko la Malawi. Tiyeni tonse tithandizane nawo pa chitukuko cha dziko komanso pakutukula dziko lathu. Mawu abwino a Malawi onse, konse kumene muli, ndikufunireni zabwino zonse. Azathu amene timapemphera lero, tikufunireni mapemphero abwino, zabwino zonse. Zikomo.